Туймаада ыһыаҕын өссө биир күүркэтиилээх тыҥааһыннаах күрэҕинэн ат сүүрдүүтэ буолла. Саамай сүрүн бирииһи Ил Дархан Кубогар биир мөлүйүөнэ хаҥаластар быһыйдара Russian Day ылла. Старт бэриллээтин кытта бу сүүрдүүгэ талыллан киирбит уон түөрэм туйахтаах баарынан-суоҕунан түһүннэ. Иккис эргииргэ киириигэ хаҥаластар быһыйдара Russian Day инники испит былырыҥҥы кубок кыайыылааҕын Комментаны ситэ баттаан бастакы күөрэйэн таҕыста. Кини кэнниттэн тута намнар аттара Heavenly Steed, аммалар пардустара олоруста. Russian Day бу дьылга үстэ стартаабыта. Ыам ыйыгар, бэс ыйыгар тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар ыытыллыбыт сүүрдүүлэри барыларын ылбыта. Сүүрдээччи Саха сиригэр киэҥник биллэр талааннаах жокей Егор Оконешников быйыл хаҥаластары кытта бастакы сылын үлэлэһэр. Дистанция бүтүөр дылы Russian Day иннигэр биир да ат кутуругун көрбөккө 2 мүнүүтэ 4,5 секүндэ 2 дэһээтэ бириэмэлээх эрэллээхтик финишка бастакынан киирдэ. Ныргычева түөрү көтүү баакайы Хаҥай подроҥҥа бу бастакы президентскай биһиллибит. Ча барабыт коллектив үлэтэ кэйэбин. Кубок кыайыылаахтарыгар Ил Дархан Егор Борисов биир мөлүйүөннээх сертификаты туттарда. Миэстэлэспиттэргэ призовой фонда эмиэ биир оччо буолла. Россияны биир гына кэрийэн бараммын Краснодартан булан аҕалан атылаһан аҕалбытым. Уонна батым бу приз президенти кыайбытын өссө даҕаны билин таайбакка турабын. Бес сыл отой толору эккирэлэһэммит төрдүс, үһүс, иккис бастакы миэстэбит тиийэн кэллэ. Онон үөрүүбүт отой улахан. Russian Day мантан салгыы Лээги кубогар сүүрдэр былааннаахтар. Нюргана Егорова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениета, Дьокуускай.